Nelitum nanglitum aphan chohang abang ke lahenlo, nanglitum kadokave ta chinilo. Karbi Anglong ajak dingklui pen kachesong 1986 aningkan pen pini arni anta kri tikri bon tebon sangsepin pen Autonomous State pini Karbi Anglong arat atum nangchesongbom vangbom. Labangso Autonomous State alamthe nangtum kadokave ta chinilo. Karbi Anglong arat atum ko-an kithi kejang, ko-an kesung nang. Labangso alamthe pini arni anta Karbi Anglong arat atum anuttin ta aning arlosi dolang. Lapen thu kaita Autonomous State metu si kelongpo ma. Lapen Autonomous State longlo tangte Karbi Anglong ke chingthurpo. Labangso non Autonomous Council kedobom ajakong pen chot abang ke Karbi Anglong arat aphan kepachingthurji aphan pachetang lap un-e. Lasi pachetang lap nangji pulo tangte Autonomous State abang ke itum longvek nangpo pu ajak dingklui pen ilitum chesongbomlo. Si labangso alam patumi 6 parliamentary, Diphu Parliamentary Constituency a-MP akehai Amarsing Tisso patumi Parliament along Autonomous State alam alangli klardak pen ningjедunlo. Labangso ningjebom ahut India a Prime Minister, Home Minister, Defence Minister atum anta dolap. Nangtum kadokave chinilo, Bharatiya Janata Party Parliament along bang 240 do MP Lok Sabha along. Laso angbong pen kaningjedun longji atum ke bang throksi vet. Labangso bang throksi angbong pen banghini atum si atumi ningjedun longchot. Labangso ilitum a-MP Amarsing Tisso kaningjebom ahut Prime Minister ta dolo, Home Minister ta dolo, lapen thu ke Defence Minister atum ta do-iklo. Narendra Modi ta dolo, Home Minister ta dolo, lapen Rajnath Singh ta dolo. Lasi alanglitum athengno si ilitum a-MP alangli klardak pen ningjelo je Karbi Anglong aning arat aning kehang Autonomous State abang ke nangpepleng pivek nangpo. Article 244A. Labangso Prime Minister aphan, Home Minister aphan ta choropo pu alangli atumi ningjelo. La-anchot ta kali, non kevangji a-session ahut, non puthot a-session ahut abang ke President Droupadi Murmu alangli ponpe kepanung labangso alam ta alangli abang ke ningjeponlo. Lasi pini Bharatiya Janata Party sorkar vangdet pen abang ke la ningkan kep angbong North East along kuti pho sose a-tribal atum pini abang ke Bharatiya Janata Party aphan kachoro, Bharatiya Janata Party sorkar pendet vangdet pen aphi abang ke penang kachingthur abang ke theklonglo. Lasi Congress aphan ta pulo, nangtum ta charlitu, nangtum ta charlinon, je pini Bharatiya Janata Party ningkan kep, ningkan 11 keklem along labangso alam ke nangtum ta charliponnon pu anta Congress atum aphan anta nanglitum ta hikhai non pusi alangli puthulo. Assam along ta lason thakthaklo, alangli North East chot kali, Assam along an tame alangli Assam along kachingthur avarsai kipi lapen pini peace and development kedo ajoine pini abang ta Assam along ta mesen isi aporibek dolo pu alangli laso alam ta pangjeponlo. Lapen thu chot kalilang, ako isi abang ke 125 Amendment Bill Constitution along non ponpo, labangsi labangso kepon ahut sitame kadokave MP, Parliament along kedo-an MP aphan anta alangli chiningrilo, laso bill kepon ahut ke kadokave ta nang support dun nangpo. Nang support dunnon, Karbi Anglong arat ko-an one kesung, Karbi Anglong arat ko-an one labangso kepalongji aphan ko-an one apran amui kechipi, lasi labangso a-bill kevan ahut sitame nanglitum nang support dun nangpo pu alangli kadokave House aphan ta chiningrilo. La-anchot kali, 125 Amendment Bill along ajahak kelele dolang, ajahak isi hini ketok ponpe dolang, halabangso alam sitame ako government aphan chunri thulo, Prime Minister, Home Minister aphan chunri thulo, halahai alam an sitame kepon thuji aphan sitame alangli ako chuningri thulo. Lasi nelitum Karbi Anglong, Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong pen nelitum, ilitum a-MP Amarsing Tisso aphan nelitum ahin pen chorolo, alangli lahai alam klardak pen Parliament along keponthek, Parliament along kaningje-thek, lapen MP do-an aphan ta labangso alam klardak pen kepachinithek apot, lapen thu kadokave MP aphan ta choningrisi 125 Amendment Bill abangke nang support dun nangji pu labangso kachiningri apot alangliphan ansi choro parlo. Laso angbong nelitum Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli team atum pini Delhi si do. La alanglitum a-team, alanglitum anetritwo pen pini Amarsing Tisso aphan setame lam kaningje dun nangji, lam kosonsi kaningje dun nangji ma, lahai bidi suri pen chenglok, lahai kadokave kapinkhat dun, alanglitum karjap dunthip, alangli karjapthip pen ajoine pini ilitum a-MP seta sahos pen alangli klardak pen labangso ningje dunlong apot Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan ta chorolo. Lasi lason thakthak jongsi ilitum a-team, ba nelitum a-team ta jongsi Parliament along lason thakthak Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM tame alangli ta arjap dunthiplo pulo tangte kevangji Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum Autonomous State setame longdap rangpo, lapen longvekji pusi ningthe nelitum. Kardom. Acha, neli isi alam arjutha, elok arjula. Mane atumi Amarsing Tisso kadokave kaningje dun lake, mesen lo kadokave theklonglo. Lake itum kadokave choro vek ni sitame isi alam abang, hala Eighth Schedule alam abang provision ave, system si ningjelo hedi. Lasi laso aputhak abang hala Minister Nityanand Rai. Alang ningje abangke Eighth Schedule, la itum Karbi alam Eighth Schedule nangpaloji aphan abangke a-provision ave, system si kaningje, lasi laso aputhak abang nangpon pilo. Eighth Schedule abangke, la abangke regional language, Karbi alam sitame, non an abangke ilitum ta LP school pen, ME school pen, high school anke non an abangke itum ta ingpui bom dam bomlo. Lasi ilitum tame aji ajak dingklui pensi Eighth Schedule along Karbi alamthe sitame, Karbi alam tame piludun nangpo pu abangke ilitum ta demand dun bomlo. Lasi UPDS a-accord ahut sitame la piludunlo. KNLF accord, MoS along sitame, MoS 1, MoS 2 along sitame, laso abangke, sodak pensi sodak abangke piludunlo. Lasi Central Government abangke ilitum aphan, je Eighth Schedule aphan, Eighth Schedule abangke ilitum aphan nangkepiji abangke alangtum provision ave pu kali. Nanglitum chingvainon. Nanglitum angbong chingvainon. Athe ladak abangke, kene Eighth Schedule along abangke, nelitum abangke, language pu abangke, English abangke lake, itum pi thekthe. Script, English hai. Roman script abangke nelitum ke pi thekthe, sitame Devanagari. Devanagari pulo tangte Hindi, kalite nanglitum Assamese. La hini angbong jongsi enlo pulote nanglitum chikroilo pulo tangte itum anytime, any moment sitame, labangso alam abangke nelitum kachingvai ponji aphan ta nelitum ready lo. Athe accord along masi kedo, MoS 1 along ta do, MoS 2 along sita do. Sita ilitum angbong labangso chepakeng, nonputa chepakeng longlelang, chingvai longlelang ajoine si Eighth Schedule along nonputame ludun longledetlo. Kali non hala abangke, apang alam le. Non akimi alam ma. Akimi non het sing ningje alam. Lain, lain, exact alam, exact alam lain. Mane hala script hai. Script abang jongsi nang, mane dak ke option hini. Kachingvai a-process along si dolang. Regional pulote nang Assamese endun nangkokpo. Nang national pulote Devanagari endun nangkok. Hala Roman pu abangke, Roman script ke lake, non laso adim along ke ave. India along ke script ave mati lake. Script ave. Lake just official la abang. Of, mane laso abang. Devanagari le enek lo, Assamese enek lo mati. Itum Roman script si chukan chorak. Lasi itum aphan option nangpilo hadak. Lasi mane so bostu abang lasi Roman script pa language pen kita Roman script abangke abang India sorkar nangpudak. Government masi nangpudak. Government masi nangpudak je Roman script ke nelitum ke nangpi thekthe. Roman script ke nahok ta ave India along ke. India along ke lake official language mane communication aphansi la abangke national language kali mati lake. Official language chot. Official language mane communication aphan chot. Sita national language along abangke hadak ke English puke ave hadak ke. Hindi dopo, Tamil dopo, Marathi dopo, Assamese dopo, Manipuri dopo, Gorkha dopo, Boro dopo, lason mati. Script kali, pulote, script pulote. Lasi itum abangke Roman script na. Roman script pen ke longledetpo. Kachingvai process alongsi dolo. La abangke kachingvai a-process alongsi dolo. Chingvai bomlo la abangke. Laso kepalongji aphan ta nelitum bor-idun bomle he. Setame bang option nangpithu abangke lalo je la Roman script pen abaire nangtum jongsi Devanagari enlo pulo tangte ba Assamese enlo pulo tangte lake joikepo. Mane script abangke Indian script nangpo. Government policy abangke abroad country a-script ke India government abangke pipe. Ye a-policy lo lake, this policy of Government of India. Halo, men. Kachingvai process alongsi dolo. Chingvai alongsi dolo, it is under process. Lake mane between government and us. Laso chiklo te lake mo bang government si decide. Chokpo ke di? Choklo bo pine adi thai dolang ma. President India ta. Chokpo ma. Chokpo di. Okay.